Mulane kula niku syukur ora pegatan. Umume wong alim pegatan. Kula ora pegatan wis syukur. Mbok sampean ra roh, pokoke saiki penting ora. Mbok sampean nek kare pangeran sing roh. Sok. Imam Sibawa. Niku senengane ngarang kitab. Imam Sibawa darani Sibawa iku mergo ambune koyo apel. Ganteng Mas. Wis ngono ambune koyo apel, Mas. Ora koyo kowe, ambune Mas Sibawa ora koyo ambune koyo. Kabeh wedok-wedok jenenge Imam sinten. Iku ganteng tek jek enom. Pas dekne alim pas umur-umur produktif sekitar 36 32. Alim. Iku dalun bojone ngenteni dikumpuli yo menulis kitab iki dipindah kitab. Nganti pirang-pirang jilid jenenge Alkitab. Karena jenenge kitab dene mau Alkitab. Kalau bahasa Indonesia kayak Injil. Bahasa Indonesia muni Alkitab. Bahasa Indonesia iku muni Alkitab doang. Injil lah sembrono Imam Sibawa. Mari dene ra wong Indonesia. Kitabe ora ono jenenge yo. Alkitab. Cara bahasa Indonesia itu. Singkat cerita yo, bojone wis marek-mareki wis beda tetep ngono. Wayu padha bojone. Wayu mos ora apa elek yo ora. Saya lek men goreng tempe terus apa elek. Terus saya bojone mikir, aku nganti dibaroi mergo barang iku kitab. Waktu saat paginya misalnya aku kertas entek aku ngarang mau pasar betul aku nama. Nah saya gak kata fotokopi mau pasar ya tuh. Dobong kita pikirannya yang menyibukkan dari dia itu sudah dihilangkan rupa-rupanya wis dinopo apa Imam Sibawa kita pun tidak apa gara-gara kitab itu ora tau ngurusi aku cepet gak bojone maksane kok ora milih Imam Sibawa ngaboti kitab megat nopo Imam Syafi'i iki ngono Imam Syafi'i ora wani rabi wong gedhe, wani rabi ning jare Indonesia. Gara-gara wedi nak nuntut. Dadi tidak rabi ngomong ngene iki kena mbok tiru. Ya tapi ganteng syaratnya itu ganteng. Karena kalau ganteng itu kan kompetitornya banyak yang minat ganteng mulya imam terkenal. Ngomong ngeten, diumumno. Sapa sing gelem rabi be aku, syaratnya siap rata kumpul. Syarat yo siap rata urusi. Wong aku sibuk mul. Terus syarat ketiga kegiatannya gawe no jajan aku mulang santri. Jadi syaratnya itu. Jadi syaratnya kudu pinter gawe jajan sing pas aku mulang. Karena ana wong ngaji tapi do dikei jajan. Senenge gawe jajan halawiyah. Halawiyah itu manisan. Walhasil ada seorang yang orang biasa gitu ya min ahlil khairi wasolah. Siap dinikahi beliau tanpa syarat apa. Yaiku nganti sepuh tiap ono santri teko ya. Demi pokoknya itu gawe no jajan ini layani gawe no jajan terus diulang ngaji semua nganti kapun yang senengnya ilmu bojo itu digolekno kriteria sing nopang saya ora lan ada takobal wa bina minkum takobal ya karim kulo susah wah ke wong alim tuntas yakin gara-gara sitok tuntas full. Akeh gak kancane sampean zaman mondok iso maca muin. Salene dunia hafid sing rodok lanyah. Akeh. Hilang gara-gara apa? Jajal lah wis sing latihan omah-omah. Latihan omah ada istiqomah nggih pengajian nopo ekonomi kocar. Oh, keranyam. Makanya menurut saya wong alim apike iku untuk ning sing anake kiai sing wis di tradisi juga relatif gampang. Tukarane terkendali. Misalnya tapi tidak harus ning gede lho. Pokoknya ya sing dia tradisi berjuang lah. Bahwa hidup itu biasa berkorban untuk nopo? Berjuang. Kalau ndak itu habis. Kalau nu ngrasakno. Tapi tidak harus anak gede boten, pokoknya anak yang soleh lah. Engko nek misale soleh kok pokoknya anak PKI lah. Pokoknya sing angel temen. Oh ya, yang penting ngerti pentingnya nopo. Aku lalu ngrasakno. Saya itu berkali-kali misalnya di rumah itu ngaji sampai malam. Terus pagi tadi subuh saya ke sini. Subuh berangkat dari rumah terus tadi jam 2 sampai sini. Terus sekarang saya ngaji, nanti malam ngaji. Besok saya ngantuk, ngaji. Nanti pas datang malam Rebo, paginya saya ngaji. Sama tafsir Jalalain yang grupnya santri-santrinya Bapak. Terus Kemisnya ngajar. Wah, kalau Kemis ngajar di Sarang. Terus Jumat itu saya ngajar di Kudus. Terus begitu siklusnya. Jadi bojo mangan ora mangan ya ora pati roh. Aku yang ngomongin anak kiai di keramat di ojo ngenteni keramat. Dadi kok ya pokoke padha uripe.
Tuhan cara kula bojone iki kudu dikeramat dhewe nek ora wis tak kobal wa minam tak kobal ya kan. Ya seperti nah itu Aisyah itu termasuk istri yang dengan kriteria itu. Saya tuh heran sama Aisyah gini, saya tuh punya Musnad Ahmad ya, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Itu satu jilid tuh ada yang riwayatnya Aisyah semua. Jadi minal muksirin wal muksirat itu Sayyidah siapa? Aisyah. Dan anehnya dalam satu jilid tuh Fuad, yang diceritakan Aisyah tentang Nabi itu pasti yang sisi hukum. Bukan kenangan Nabi tidak punya uang atau taruh saja gini. Sebetulnya nggak ada yang dimakan untuk sarapan itu kan masalah kalau bagi istri sampean. Nggak masalah besar nggak kalau istri sampean jam 8 masih belum ada yang dimakan. Oh, perang Brontoyudo. Itu Sayyidah Aisyah ngenangnya enteng saja bahwa pernah peristiwa itu terjadi dan Nabi ngambil sikap ya kalau nggak ada yang dipakai sarapan ya saya puasa. Aisyah ya oke ya Rasulullah kalau nggak ada yang sarapan ya kita puasa. Kowe bayang no di bojomu ayo. Narang anti kiamat. Kok segampang itu menyelesaikan masalah ekonomi, masalah. Dan itu Aisyah cerita ada dalam konteks dia kecewa tentang keuangan Rasulullah. Cerita dalam konteks bahwa puasa sunat itu udah harus nginep niat. Buktinya Nabi pernah puasa setar setelah ada informasi gak ada yang dimakan. Coba kalau gak orang bener-bener solihah. Ayo bojomu kira-kira dia mafhum ngono ta ora? Ono sarapan di kesimpulan, ayo Pak poso. Kabeh kersane pangeran. Bujum nak ngomong ngono kadane aku tak kek duwe yakin. Oh tak dia yakin. Kapan ae terjadi, tapi coba bodoni lho. Oh itu garwane Nabi ku beda mbek bojomu. Sayyidah Zainab seperti itu. Sama tak ceritani. Sayyidah Zainab itu melihat Nabi itu iktikaf di masjid. Itu langsung garwane Nabi itu bikin sawari. Sawari itu semacam pegangan-pegangan terus jadi syariah, jadi pembatas. Semuanya iktikaf di masjid. Sekarang hitung saja Fuad. Andaikan Nabi tidak figur yang menarik di mereka dan andaikan Nabi adalah figur yang jorok, yang enggak benar di depan mereka, pasti mereka tidak ingin mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Neng dinggon garwa akeh itu sumber masalah, tapi garwane Nabi itu biasa kompetisi. Neng bab nopo iba. Makanya kata Ibnu Hajar al Asqalani dalam kitab Fathul Bari, kenapa Nabi dikasih istri banyak? Umumnya wong kecangkeman wong wedok. Dan luwih kecangkeman bojone mergo roh elek. Tapi Nabi digarwa semuanya menjadi sholihah, hafidhah dan semuanya menjaga agama. Andai kan Nabi ada sesuatu yang masalah bagi Nabi, tentu ini akan keluar-keluar ning dinggon wong wedok ora iso nyempet apa yang dilihat dari suami. Tapi setelah ditinggal Nabi, mereka jadi perempuan-perempuan yang tambah handal. Sayyidah Aisyah jadi aktivis qomatul haq. Sampai gak terima sama Sayyidina Ali ketika secara zahir lama sekali menangani siapa? Kota Latu siapa? Utsman. Meskipun ya itu masalah ijtihad, kita percaya Sayyidina Ali ya percaya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Maimunah ya sama, Sayyidah semua istrinya Nabi. Coba sama lihat di hadis-hadis itu. Wiridan yang saya baca kalau ngaji tafsir Jalalain itu yang malam Selasa subhanahu wa bihamdihi adalah khalqi wa ridha nafsi. Itu rawi-rawinya juga istri-istrinya. Coba. Andai kan mereka kecewa dengan Nabi karena melihat ada yang enggak benar pada diri Nabi, mesti wong itu kecangkeman kabeh. Nyatanya bahkan mereka jadi figur-figur yang tambah solihah setelah dinikahi. Coba kenangannya Sayyidah Aisyah. Bojomu di kenangan ngene ta ora? Aku takok. Nah iya yo gawe-gawe. Aku yakin gawe-gawe. Jadi Sayyidah Aisyah. Nabi nek seling pangeran, aku rak wis ayu gak kanggo. Ya saya wayu, Mus. Wayu banget, ayu banget. Nom. Wong jenenge Khumairah. Wis wayu banget. Iku Sayyidah Aisyah itu kalau sehari itu malam, terus melumah. Iku Nabi ku nak wae salat ya numpangis. Dari Sayyidah Aisyah. Makanya terus jadi bab fikih. Boleh salat di depannya itu ada orang sing turu. Sayyidah Nabi itu kan Nabi ora engke koyo kowe salat arang-arang tapi di kamar gon salat. Wong engke pol umat Islam zaman akhir. Wong arang-arang tahajud kok di kamar gon. Ya mesti tunggoni sajadah tok iku. Kelakuane wong zaman akhir dadi nek ana tamu kesane saleh wong ana gon. Tapi ora tau ono wonge tetep turu nglokor nganti esuk. Esok disaponi kok sajate ditotone kaya-kaya bar kanggo.
Ya Allah kelakuan kok ngono. Tapi mboten engkek ngoten, Kang. Ora duwe kamar kon. Ya kamar sing dienggo sare. Iku sing dienggo. Terus Sayyidah Aisyah ku turu cek nglekok. Nabi salat, Allah Akbar. Nangis Nabi. Wali nang Aisyah. Jadi Aisyah, aku tak terusno turu. Aku tetap sembujung. Apa? Glojor kakinya apa cara gitu. Dipanjangkan itu. Nah, engko nak Nabi ape sujud lagi tak tarik. Tak tarik kok Nabi bar sujud tak sujud kok menang. Wong nak ngadeg suwi wae. Artinya coba, kowe tahu ngalami ngono. Oh bojomu lah ngamuk. Salat kerabat ini kan mikir. Oh suramu mungkin ke podo mek Nabi ku semua. Malah kita mau kepengen niru. Maksudnya niru ya rodok ngono ae napa. Malah niru mu paling Nabi salat madhep kiblat kita madhep kiblat. Nabi nak salam iku nganan sik ya kita. Nganan ngono-ngono tok. Enggak mungkin ke niru. Aku coba bayangkan. Dan itu yang diriwayatkan Aisyah. Terus kata Imam Bukhari, babu sutrotil musolli. Gak apa-apa kalau ada orang sholat, kamu ada orang tidur, kamu tetap. Buktinya itu pernah terjadi pada Nabi dan Sayyidah siapa?